الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم بنية القبول وتمام كل سول مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم وأزواجه وأولاده وذرية القرب التابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا لروح الإمام حسن البصري والشيخ جنيد البغدادي قطب الأقطاب والمقام سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني الشيخ سيد محمد عبد الكريم القادر الحسن السمن المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد البنجري ووصولهم وقرائهم جميع ذريتهم وإلى الروح صاحبهم إلى يا الشيخ محمد طيب أحمد البنجري والشيخ مطهى الشيخ زين العلم الشيخ كشف الأنوار الشيخ المرمش وصاحبه كذا الشيخ أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة يعلي درجاتهم في الجنة وأن الله تعالى يشرنا في زمرتهم يعد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وأمدادهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية ولكل صالح من حضرة النبي وآل النبي وصحبه الكرام لهم الفاتحة وعلى النبي شيخنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع إخوان المسلمين. وقال رضي الله عنه فصل في آداب دخول المسجد إلى طلوع الشمس. Ya Pak. Faslun fi adabi dukhulil masjidi fi tulu'i syamsi. Ini suatu fasal pada menyatakan adab masuk ke masjid hingga terbit matahari. Ini suatu fasal pada menyatakan adab masuk ke masjid hingga terbit matahari. Maka apabila engkau berkehendak masuk ke dalam masjid, maka dahulukan olehmu kakimu yang kanan. Setiap kita hendak ke masjid, masuk langgar, tempat-tempat yang baik, itu kita disuruh mendahulukan batis kanan. Hanya dua tempat kita yang disuruh batis kiri berdahulu, yaitu pasar lawan jamban. Selain dari itu kanan berdahulu, apalagi masjid. Kalau ke pasar itu nang didahulukan kiri, ke WC ke jamban batis kiri. Kalau ke masjid, ke langgar, ke majelis atau ke rumah kita juga itu bagus batis kanan. Karena ini tempat kebaikan. Maka apabila engkau berkehendak masuk ke dalam masjid, maka dahulukan olehmu kakimu yang kanan dan baca ketika masuk masjid, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa sallam. Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. Allahumma, ya Allah, salli, limpahkanlah rahmat ala Muhammadin, atas baginda Nabi Muhammad,
wa ala ali Muhammadin, dan atas keluarga baginda Nabi Muhammad, wa sahbihi, dan sahabat sidin, wasallam, dan limpahkan salam. Jadi kayak itu salawatnya lah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wasallam. Hanya berdoa, Allahumma ufirli zunubi, ya Allah ampunilah bagiku zunubi, segala dosa-dosaku, wabtahli, dan bukakanlah bagiku abwaaba rahmatika, segala pintu-pintu rahmatmu. Nah, itu bacaan masuk ke dalam masjid. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallam. Allahumma aftahli abwaaba rahmatik. Lamun keluar bacaannya Allahumma aftahli abwaaba fadlik, itunya jadi ganti. Masuk abwaaba rahmatik, keluar abwaaba fadlik. Nang dibukakan, kalau masuk minta bukakan pintu rahmat, kalau keluar masjid minta bukakan pintu rezeki. Dan manakala engkau lihat di dalam masjid itu akan suatu berjual-jualan suatu. Nah, umpamanya melihat orang di dalam masjid berjualan apa misalnya, maka kata olehmu, maka kata baca doa ini nah. Jadi ini padahal doanya kada bagus nih, tapi disuruh. Kenapa? Karena gawian orang itu kada pas, gawiannya salah. Kenapa doanya? La arbahallahu tijaratak, la arbahallahu tijaratak, artinya tiada memberi laba Allah akan perniagaanmu. Mudahan kada berujung. Mestinya orang berdagang itu didoakan mudahan berujung. Tapi ini Nabi melajari ini. Jadi jarang Nabi bila di masjid melihat orang berjualan, doakan mudahan jangan berujung. Kenapa? Karena salah wadahnya. Di masjid ini orang wadah beribadah, urusan mencari rezeki jangan dalam masjid. Nah, jadi hukumnya minimal makruh berjualan di masjid ini. Lalu masih bulan Ramadan, berfitrah, membentuk panitia amil fitrah, amil zakat fitrah. Nang kebiasaan kita ini mengambil pendapat Imam Syafi'i, berzakat itu dengan baras, kada boleh langsung duit. Lalu nang mana kada membawa baras, dijuali dulu, ya kah? Jual baras sagantang fitrah harganya 30.000 umpamanya. Tukar baras sagantang fitrah 30.000. Dikobat, duitnya dijual, duitnya dijurung. Hanya ready niatakan bismillahirrahmanirrahim, nawaitu an ukhrija zakatal fitrati an nafsiha lillahi ta'ala. Sahajaku dalam hati nih mengeluarkan zakat fitrah badanku karena Allah Ta'ala. Orang kampung pasti ditambahi pulang, dicium barusnya. Bagus saja atau apa juga. Ya kan? Nah dia hanya terima. Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura. Kayak apa jual belinya nang di dalam masjid itu? Bagaimana? Wan, kada sah aja sih Jen, ibu. Jadi ulama-ulama nih apa ya?
Kalau di Langgar Ulun tuh kada bapak. Jadi ada ulama juga tapi nya di kampung kawan ulun. Kawan ulun tuh orang Halabio. Ujarnya di kampung kami itu tuan gurunya menyuruh berjualannya di luar. Diulahkan meja di luar. Jadi bila hendak nukar barasnya di luar, menerima silahkan ke dalam, karena ada larangan berjual beli di dalam masjid. Maka kada sabarataan nang di luar nih berjual beli, di dalam ada juga, termasuk di Langgar Ulun. Nah kebetulan ulun ada terbaca di dalam kitab Syiarus Salikin. Di dalam kitab Syiarus Salikin itu bahwa nang dilarang jual beli di masjid apabila mengganggu orang beribadah. Ilatnya orang datang sembahyangan inya apakah nang dijual cubek jual cubik. Hari ini cubik payu 1 juta. Hari ini ulun hadir tadi di Gumbel tadi Marina ulun pang di situ. Malilang cubik. Jadi jadi guru Yanur bilanya payu 1 juta, bagambar ulun payu cubik 1 juta. Bonusnya bagambar guru Yanur. Tapi duitnya agan majelis. Nah jadi artinya kada mutlak juga kada boleh. Tapi di sini kada ada bang tulisannya nang mengganggu orang beribadah kah, nang kada mengganggu kah. Pokoknya bilanya orang berjualan di masjid doakan mudahan jangan berhujung. Nah, adapun di dalam Syiarus Salikin itu bab amar ma'ruf nahi mungkar. Artinya jangan menegur orang berjualan di masjid selama gawiannya itu kada mengganggu orang beribadah. Nah jadi ilat atau alasan nang dilarang berjualan di masjid lamun mengganggu orang beribadah. Nah adapun kita biasanya nang bapitrah itu meneratan sembahyang biasanya basatup juga ya kah. Nah kita sembahyangan dulu jar imbah sembahyang pulang mahanak bapitrah. Nah berarti kada mengganggu orang beribadah. Jadi asal jangan mengganggu orang beribadah aja. Tapi nang apik lagi tadi bandak meja di muka sana bagus saja juga. Jadi nang mengganggu orang tadi. Keingatan ulun bahari lagi di Martapura datang di kandangan Bataksi. Istirahat dulu di Masjid Al-Karamah. Barabah di palatar situ dah. Mangangaringakan paloh. Berdua sepupu. Sekalinya rupanya orang tadi mendengar aja kalau ulun bepandiran nih hendak ke dalam pagar bulik. Sekalinya orang tadi monjoki batu. Nah batu jar. Ini batu jar, batu jilatan. Sudah ditakunakan guru Nuzhan dalam pagar. Wah, mendengar guru Nuzhan dalam pagar sudah dibawa ke situ perguruan. Dalam hati kada mungkin nih kada baik kemun sudah datang di situ. Kada tahu diwaluhinya. Berapa jar kami? 10.000 jar, 10.000 bahari. Taksi waktu itu 2.500. Jadi mun batu 10.000 kawa ba 4 petaksi. Jadi perbandingannya kalau ini 50.000 kawa ba 4 200.000 tuh. Tukar ya. Batu jilatan. Kenapa kan tahu juga pokoknya. Nya batunya tuh 2 biji kadang mau berpisah. Bila ditarik kemudian ada magnetnya tuh. Di bawah ditarik miringnya guru ini pas ini seorang ketoh di batu asa iya sudah ditukari jurung duit 100.000 di jurung lakas memacah nukar
Surya sidin Surya bari harap bener ya. Sudah 10.000 tadi bakat nih. Itu kami tadi sebelum menyambang ke Lutok ke pelabuhan baju jalanan di pasar. Sekalinya ada di dalam kaca toko orang tuh, nah orang bertoko ada kaca sama benar warnanya sama, gena-genanya kurang lebih julun jar kami batu apa tuh batu jilatan jar berapa aja kami 2.500 jar nang di dalam kaca tuh 2.500 nang tadi 10.000 cucuk kayak lakas memacah duit Surya sebungkus aja ada kau ya sudah tertutup kare tapi nang disahid tadi dalam hati ulun nang mana sudah di palatar masjid bejualan nang sudah mewaluhi orang pengalaman lah yang ngarang kada tahu di batu iya deh ada apa ya bahari ulun sango 60.000 mayu sebulan 60.000 dahulu mayu sebulan Martapura wah ini 40.000 habis 2 hari kira-kira lah wah ini bang nah jadi jangan berjualan di masjid. Jadi ujar Nabi, manakala engkau lihat di dalam masjid itu akan suatu berjual-jualan sesuatu, apakah nang dijual orang, maka kata olehmu, la arbahallahu tijaratak, artinya tiada memberi laba Allah akan perniagaanmu. Mudahan kada balaba, kada berhujung. Han kada baik padahal doanya, tapi disuruh ka itu karena orang itu berjualan tidak pada tempatnya. Dan apabila engkau lihat seorang yang mencari akan suatu haknya yang hilang di dalam masjid itu, atau di masjid ada orang mencari benda nang ampunnya nang hilang, kulele mencari bandanya, ampunnya juga duit kah misalnya, utas kah? Ini hati-hati bu utas lah, pacul utas. Tadi ingat lagi menyantap hilang di masjid lalu mencari di masjid tadi. Kenapa jar Nabi, maka kata olehmu akan dia orang nang mencari haknya hilang di dalam masjid. Ini doanya nah, la raddallahu alaika dhallatak, artinya tiada mengembalikan oleh Allah atasmu akan yang hilang daripadamu. Bahasa kita mudahan kada kulihan, mudahan kada dapat lagi, kayak itulah artinya. Saking Nabi kada ketujuhnya dua macam gawian di masjid, berjualan lawan cari benda dunia ini hilang nih. Karena orang di masjid ini urusannya ibadah aja. Itulah tiada mengembalikan oleh Allah Ta'ala atasmu akan yang hilang daripadamu. Demikianlah disuruh oleh baginda Rasulullah SAW. Dan apabila masuk engkau ke dalam masjid, maka jangan engkau duduk hingga engkau berbuat sembahyang 2 rakaat tahiyatul masjid ngarannya. Jadi bila kita masuk ke masjid, jangan langsung duduk kecuali kita sembahyang 2 rakaat minimal tahiyatul masjid. Maka jikalau engkau belum sembahyang, dan 2 rakaat subuh, maksudnya sembahyang 2 rakaat subuh belum sampai ke masjid sudah azan ya kalau mungkin kayak itu maksudnya nih. Kan bila orang sudah azan itu kita disuruh sembahyang 2 rakaat subuh, sunat subuh. Kayak apa? Maka jikalau engkau belum sembahyang 2 rakaat subuh, maka engkau perbuat akan dia, niscaya memadalah 2 rakaat subuh itu daripada tahiyatul masjid.
Atau misalnya langsung masuk masjid orang sudah qamat, kan usah batahiyat masjid lagi, langsung subuh tadi cukup sudah. Namun salang tahiyatul masjid 2 rakaat hanya 4 bersubuh, pada kunut sudah orang. Nah kayak itu itulah. Pokoknya bila masuk masjid itu jangan kosong daripada ibadah. Menerahatan orang sudah sembahyang, ya langsung 4 sembahyang, itu sudah cukup tahiyatul masjid. Karena arti tahiyatul masjid menghormati masjid. Jadi sembahyang napa aja nang digawi di dalam masjid itu sama dengan menghormat masjid hukumnya. Masuk jam 10 langsung sembahyang duha cukup ya. Walau pada sembahyang masjid duha itu sudah termasuk tahiyatul masjid. Tapi nang lengkapnya lagi tahiyatul masjid dahulu hanya duha. Hanya duha. Masuk di situ lawangnya lah. Di sebelah kanan peimaman Masjid Madinah ngarannya Babus Salam. Babus Salam ngarannya. Wa ra'a babas salami ya zakil judud. Wa ra'a babas salami ya zakil judud. Ulun melihat pintu Babus Salam, wahai zakil judud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya melihat lawang masuknya sudah himung benar hati. Masuk jalan Babus Salam, berjalan menuju Raudhah. Masuk ke Raudhah, jangan langsung ziarah, ke Raudhah dulu. Bila rahatan jam 9 kata deh, nah bayang tahiyatul masjid dulu, bayang duha dulu. Nah, amun kawa pulang di mihrab paimaman Rasulullah pulang, masya Allah. Nang mana sudah di Raudhah, nang mana di mihrab Rasulullah, double ke bahasa kita. Double. Ujar polisi Maulana, bekisah nu ulun, polisi Maulana adalah orang kandangan. Polisi ngarannya Maulana. Lintas bekisah rahatan kami waktu itu menyeratus guru Pahampangan. Ulun hadir, polisi Maulana tuh hadir. Sekalinya polisi Maulana nih mangkat kuitan lawan guru Pahampangan. Kebetulan ulun nih kebetulan sama bahari mangkat kuitan juga lawan guru Pahampangan. Jadi waktu menyeratus diundang. Sudah tuntung acara, berduduk-duduk kami sini. Sekalinya polisi Maulana ini biasa dibawa sidin umrah. Wallahu alam apakah kebetulan taimbe atau dibawa sidin enggak tahu. Pokoknya sidin mendampingi guru Pahampangan, mengawal, mengiringi. Jadi ujar polisi Maulana bekisah nu ulun, berapa kali ulun mengilangi guru abah gurun itu, pokoknya di mihrab Rasulullah di Raudhah itu manusianya antri ya kebanyakan. Nah, bantri sembahyang 2 rakaat keluar masuk. Tapi aku ujar sidin, ujar polisi Maulana, setiap mengiringi sidin kada antrian langsung disuruh orang berdahulu. Pada antrinya banyak. Sekali kena bahasa pulang, orang bantri sidin disuruh orang langsung. 3 kali tetap kayak itu juga. Jadi polisi Maulana, ku coba bang aku sorangan atau sama aja kah? Atau marga taimbai sidin aja kah? Nang hari itu polisi Maulana mencoba kada baimbai tuan guru. Sekalinya baantre. Sampai membahasai polisinya nang di masjid bahasa Inggris, polis Indonesia. Aku orangnya polisi juga Indonesia. Lah tetap polisi Indonesia antri juga.
pada polisi itu antri juga. Tapi nengaran sama polisi rupanya lah kau aja bagematan. Isyarat artinya ayo bagamat. Kan ini ngalih lawan yang lain kalau. Kadang dikisahkan tadi ketika di Raudah tuan guru tadi selalu dimudahkan Allah, orang mahadang dahulu bajinjir tunggal lingkungan sidin kada pernah bahadangan langsung bila sidin empat ke situ diuluakan orang polisinya nang lain kada menang hati juga. Jadi ujar di dalam kitab Mukhtasar Al-Ahadisun Nabawiyah, ketika kita datang ke satu tempat kemudian kita disambut orang dengan satu penghormatan, itu ketahuilah hakikatnya Allah nang menghormati engkau. Jadi seseorang datang ke satu tempat dihormati orang, kemudian kita di kandangan dihormati orang, itu biasa aja pinandu orang. Nah si anon aja kandangan amun di Makkah itu siapa pinandu? Ya amun di kandangan bapak daharat dulu lah. Tak kamu katar aku jar nyata ya bun papadan juga nang jaga coba amun di Makkah. Itu hakikatnya memang Allah menghormati. Jadi apabila kita datang ke satu daerah kita diberi orang penghormatan, itu hakikatnya ujar Nabi adalah penghormatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah imbah tuntung sembahyang di situ tadi di tahiyatul masjid di Raudhah hanya keluar pada situ menuju makamnya baginda Rasulullah. Hanya keluar di sana. Jadi nang disyahid tadi sembahyang tahiyatul masjid dulu. Nah kalau di Makkah lain pulang, kalau masuk masjid tahiyatul masjidnya di Makkah tawaf. Nah jadi kan dapat tahiyatul masjidan situ. Jadi imbah masuk masjid Makkah sandal terserah aja, anak dibinting aja kah, anak diandak aja kah. Jadi seandainya orang di situ kada bersembahyang masjid tahiyat masjid tawaf aja itu lebih afdal malahan tawaf. Amun kada kau tawaf juga, jadi tawaf itu disuruh setiap kali masuk masjid Makkah, setiap kali masuk masjid tawaf. Lamun kada kawat tawaf minimal tahiyatul masjid. Ada orang kedua-duanya mana tawaf mana tahiyatul masjid. Masyaallah. Sekalinya Makkah itu tak Ka'bah tuh di bawah hendaknya pajilah. Di bawah. Gerehna di bawah. Jadi Baitullah itu andakannya di dataran paling rendah. Ini jalan raya. Ini ambah ke masjid, halaman masjid luas, masuk lawang masjid, jalan anak sanda, jalan ini luas bener nih. Sekalinya batangga turun ke bawah, tok. Berapa tingkat tangganya nah. Mestinya Baitullahnya di bawah sana. Itu gerihina ya. Kadang saya jajar salantai itu kada. Jadi kita bilanya di Baitullah tuh pembuahan sudah tak. Dan ternyata Baitullah itu dataran yang paling rendah di muka bumi. Baitullah. Jurang. Wadin ghairi dizara'in. Nah jadi bila masuk masjid janganlah duduk langsung kecuali sembahyang tahiyatul masjid. Maka jikalau engkau belum sembahyang 2 rakaat subuh, maka engkau perbuat akan dia niscaya memadalah 2 rakaat subuh itu daripada tahiyatul masjid. Kemudian daripada itu maka engkau berniat i'tikaf. Berniat i'tikaf demikian niatnya. Nawaitu an a'takifa bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Dalam hati sahajaku bahwa aku i'tikaf di dalam masjid ini karena Allah Ta'ala. Jadi berniat duduknya. Duduknya berpahala sudah. Apalagi membaca Quran. Apalagi
mengatek tasbih. Kalau di Makkah itu maiti Baitullahnya aja nah berpahala sudah. Apang umrah bulan puasa pang rakungan karing hendak baca Quran. Hendak nginum kada boleh puasa pang. Jadi satu-satunya jalan nyelapah sae di pasaian tuh banyak zam-zam nginum kada boleh. Jadi nang kaya apa caranya iku boy mandi nang dipicek nah. Oh balang boy apa sih kita jimus awak nah orang-orangnya haus lah. Tapi sapalah pang bila umrah bulan Ramadan, karena ujar Nabi umratun fi Ramadan kahajjatin ma'i, satu kali umrah bulan Ramadan seperti sekali berhaji beserta aku, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi pang lapahnya double juga. Mana kurang lapah malam mambil mikat kan malam kawa nginum mentakan datang hari boleh lanjar mambil mikat umrah tapi kada puasa waloh ngarannya waloh ya maaf lah puasa wajib ambil umrah sunat dah tersalah kayaknya lah alo kayaknya mengarasi umrah siang pahal pak puasa pacah salah. Nang wajib. Jadi caranya menghendak juga masih ya malam. Inya pian di Makkah itu malam jadi siang, siang jadi malam. Nyata ubah jamnya. Jam guring tak ubah. Belayan. Jadi situ nak ada karuan guring juga pian. Malam tapi mengantuk juga pambihannya kada tapi guring. Jam berapa aja pian turun manusianya hibak. Kalau pangkin aku tengah malam jarnya mata sunyi. Hanyar turun di muka lawang hotel hibak di jalan. ada susunya. Jadi di situ malam siang sama. Allah. Jar Nabi bersabda, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man i'takafa imanan wa ihtisaban ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambihi. Artinya, barang siapa i'tikaf ia di dalam masjid padahal ia percaya akan Allah taala, lagi karena Allah taala, pertama ia beriman, yang kedua ikhlas. Niscaya dengan sebab i'tikaf itu, i'tikaf orang beriman nang ikhlas pulang i'tikafnya, diampuni baginya oleh Allah taala akan yang terdahulu daripada segala dosanya. Mirip hadisnya lah, lawan puasa, lawan tarawih. Kalau hadis puasa, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Siapa nang puasa bulan Ramadan karena iman dan ikhlas mengharap pahala dari Allah, niscaya diampuni dosanya nang terdahulu. Ada hadis lain tarawih, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, siapa nang menghidupi atau mendirikan malam Ramadan dengan ibadah karena iman kepada Allah dan ikhlas semata-mata mengharap ganjaran dari Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, diampuni dosa yang terdahulu. Nah, di sini tadi man i'takafa imanan wa ihtisaban, siapa nang i'tikaf karena iman dan ikhlas kepada Allah, ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambih. Sama, tiga hujungnya sama. Jadi nang diantara nang menyebabkan dosa terdahulu diampuni, orang nang i'tikaf di masjid, orang nang puasa bulan Ramadan, orang nang tarawih malam bulan Ramadan. Kalau puasa setahun sekali, kalau tarawih setahun sekali, kalau i'tikaf minimal seminggu sekali. Mun kada berarti kada sembahyang Jumat. Kada sembahyang Jumat, iya. Amun sawat 3 kali kada sembahyang Jumat kada uzur, bahaya nih. Man taraka salasa jumu'atin mutawaliyatin bighairi uzrin
fahuwa munafiqun, siapa yang meninggalkan Jumat 3 kali berturut-turut ketiadaan uzur, maka itu orang termasuk munafik. Hadis. Tapi nang kada uzur, nang kisah uzur lain. Barang siapa yang i'tikaf di dalam masjid padahal ia percaya akan Allah Ta'ala dan lagi karena Allah Ta'ala, niscaya diampuni baginya oleh Allah Ta'ala akan yang terdahulu daripada segala dosanya. Maksudnya dosa yang terdahulu ini dosa kecil. Ujar guru Sungai Kalang, lamunnya dosa kecil itu bisa terhapus dengan fadilat amal. Bawa i'tikaf terhapus, bawa puasa terhapus, bawa sembahyang terhapus, bawa baca Quran terhapus, bawa bersalawat terhapus. Adapun dosa besar kada diampuni kecuali 2. 1 dengan taubat, sebenarnya taubat. 2 semata-mata afwullah. Dosa besar diampuni dengan 2. 1 taubat. Nah ini nang kebanyakan nih nang taubat nih. Jadi siapa hendak diampuni dosanya nang besar-besar, jalannya bertaubat. Nang kedua ini kada bertaubat tapi diampuni. Bahasa guru Sungai Kalang, guru Hinai, semata-mata afwullah, semata-mata kemaafan dari Allah. Udah orangnya kada bertaubat, tapi Tuhan mengampuni. Ini hak Tuhan mengampuni, tapi biasanya yang diampuni Tuhan itu karena ada sesuatu gawiannya yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Contohnya babinian yang penzina, ada sudah kisahnya semalam. Babinian penzina diampuni dosanya gara-gara menginumi anjing nang hendak mati kehausan. Padahal kada bertobat, gara-gara itu harus diampuni dosanya. Nah, itu nang ngaran semata-mata afwullah. Jadi kita nih bertaubat kepada Allah. Mudahan dosa kita diampuni, amin. Dan mudahan ada gawian-gawian kita tuh nang dipandang Allah, ya Pak. Nang mana-manakah? Ada kisah bangga. Ada kisah nih di dalam kitab apa tuh? Kadang laulun mengatakan kitabnya. Orang itu selangkah lagi dilempar ke dalam jurang neraka. Sudah dibayar oleh malaikat nih, diseret, dibayar. Tapi itu pun sudah merupakan siksaan lah. Dibayar itu sudah siksa tuh. Cuman belum puncak siksa. Kalau puncaknya itu dilempar ke dalam jurang neraka. Nang dalamnya itu perjalanan batu nang digugurakan selama 70 tahun. Ada ini laki-laki, seorang laki-laki karena banyak dosanya diseret, dibayar oleh malaikat. Dibayar itu kan sudah siksaan lah. Cuma selangkah lagi kaki hendak, selangkah lagi nih jaraknya sedapak lakunya lagi lah, ditimbai oleh malaikat. Ujar Allah Ta'ala, stop, stop, keep, memandak. Jadi ujar malaikat, kenapa ya Allah jadi disuruh memandak? Ini orang dosanya begini. Ujar Allah Ta'ala, ana a'lamu minka, aku lebih tahu daripadamu bahwa orang ini dosanya begini. Tetapi sekarang dengan kemurahanku, ini orang dosanya ku maafakan. Lalu malaikat bertakut, sababnya kenapa jadi dimaafkan? Kenapa yuk? Sekalinya orang ini dosanya banyak, cuman sebuting ada nang aku senang ya Tuhan.
orang ini katuju menghutangi orang, dan bila orang kada kau bayar dimaapakan, bahkan dibariakan. Nah, katuju memaapakan hutang orang, ternyata dosanya dimaapakan orang. Kata maaf benar Pak Haji, hutang kada bayar, hutang batal 5.000 lagi, bariakan aja Pak Haji misalnya, tapi kalau kada ada hutang lah. Alhamdulillah kada tahu hutang lawan sidin, malahan sidin menambahiakan, nukar 5.000 dijual sidin 7.000, Masya Allah. Mudahan sidin panjang umur, amin. Nena orang tahu hutang dimaapakan, menang 100.000 tak maapakan lah. Menang 10 juta berat juga ya. Ada juga kisah di Jauharatul Mahub nih tuh, kisah pulang nah, orang nih tuh hendak dilempar juga ke dalam neraka, tapi ujar Allah Ta'ala sebelum dilempar tanyai dulu. Pertanyaannya, pernahkah duduk semajlis lawan tuan guru? Biasakah? Jadi malaikat, oh beliau, bisakah? Toh, bisakah toh? Tidak bisa, aku sekali-kali. Guru Yanar bisa keluar banyak di sini tuh. Lucu juga Guru Yanar. Kada biasa sekali-kali seumur hidup kada bisa duduk di majelis. Lapor malaikat, kada biasa ya Allah. Padahal Tuhan tahu kada bisa. Tanya lagi ujar Allah Ta'ala, apakah pernah makan baimbai tuan guru? Namun di majelis ini kada biasa, kalau pindah sarwan taimbai. Bisakah taimbai guru makan? Kada bisa juga. Sampai ditakuni, adakah ngaran ikam sama ngaran tuan guru? Ngaran samakah lawan ngaran tuan guru nang di zamanmu? Jawabannya kada nang samanya juga. Tanya lagi jar Allah Ta'ala, adakah engkau mencintai seorang ulama? Nang mana-mana kah gurunya cintai? Jawabannya kedede seiku-ikung juga. Malah banyaknya tuan guru seiku-ikung, kada nang sangkutnya kayak apa? Mudahan kita ini ada nang kita cintai nang mana-mana kah ya, kalau Datuk Kelampayan kita cintai ya, kalau Datuk Taniran kada bisa dapat pengunduh Taniran ya, tapi kita cinta buktinya kita ziarah ya. Datuk Ahmad Balimau kita cintai, nang sejaman lawan kita cintai. Karena sidin-sidin itu kita memberi syafaat lawan kita. Kada ada jiwa cinta lawan ulama. Cuman sebuting ulun jar cinta lawan orang nang cinta kepada ulama. Tadua lapis. Ulun ada mencintai orang nang cinta lawan ulama. Bahkan ada riwayat 3 lapis. Ulun mencintai orang nang mencintai 3. Ini cinta ulama, ini mencintai, ini cintai. Mencintai orang nang mencintai 3 lapis. Nah, sekalinya sebab itu dosa-dosanya diampuni oleh Allah Ta'ala, kada jadi ditimbai ke dalam neraka. Nah, ini apullah ngarannya, dimaafakan Tuhan. Keuntungan benar. Ada jadi zaman Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, ini syafaat. Syekh Abdul Qadir Jailani itu Sultanul Auliya, Qutbul Aqtab wal Maqamat, orang wali. Yakin kita sidin wali. Orang wali itu berarti ahli surga lah ya lah. Di satu kampung, sedikit lagi lah, ada orang hanyar mati, tapi orang kampung samalaman kadang nonton guringnya, karena kuburan itu kadang-kadang kuciak-kuciak. Keluar dalam kubur tuh suara, aduh,
tolong semalaman bunyi orang dipukuli. Kadang taguringnya bang orang barak situ. Malam isuk kuciak pulang. Malam isuknya kuciak pulang. Nah, jar. Ya apa kita nih mungkin ini aja. Kita hilangi Tuan Guru Syekh Abdul Qadir Jilani di kampung sebelah. Syekh Abdul Qadir Jilani di kampung kami ada orang hanya meninggal dunia imbah dikuburakan saban malam kami mendengar bakuciak kesakitan dipukul oleh malaikat. Tolong bang, kayak apa caranya supaya ampeh kami kata betul guring. Lawan kasihan juga mendengar orang dipukul ya. Nah, jadi Syekh Abdul Qadir Jilani ulun siap mendoakan mudahan dapat syafaat. Syaratnya ulun bertakun biasakah sidin yuk jadi Syekh Abdul Qadir Jilani bisalah orang itu sepengetahuan Yuhan pian pernahkah orang itu duduk mengajilun ulun kada bisa rasanya lah bilang bang ulun bisakah kada bisa bilang juga lah. Kalau bang minta banyu kah atau kehilangan kah? Kada bisa. Malihat ulun bang, kada bisa juga. Jangankan bilang, melihat pian aja kada biasa. Cuman sebuting bang nangka ulun tahu ujian masikong. Pernah satu hari pian lewat di kampung kami, bak kereta kuda. Apa ngarannya ya kereta kuda apa ya kayak lah kereta kuda toh kan milanya itu lalu kuda tuh lalu dabunya kan terbang kalau dabu jadi benang pasir. Nah rahatan dabu tadi belum hilang masih kabut ya ke bahasa kita. Orang tadi melihat napa jar jadi pina kabut nih napa nang lalu ujar orang tadi Syekh Abdul Qadir Jilani lewat di kampung kita nih dabu kuda sitin masih terambangan itu aja pang biasa melihat dabu melihat dabunya kada Syekh Abdul Qadirnya kada kudanya kada sambat melihat keretanya kada sambat melihat orang yang sudah melihat, jangan melihat dabu. Nah, berarti ujar Syekh Abdul Qadir Jilani orang itu ada hubungan dengan ulun karena melihat dabu kuda ulun lalu. Di mana kuburnya tunjukkan? Di Jirahim Syekh Abdul Qadir Jilani, ya Allah ya Rabb. Ini orang semasa hidup pernah melihat dabu kuda ulun pas lalu. Maka karena itu kuda ulun yang lalu ulun minta mudah-mudahan pian ampuni dosanya. Langsung malamnya ranai diampuni Allah Subhanahu wa taala. Itu ngarannya syafaat wali. Bisa sudah, mudahan kita panjang umur, sehat badan dan mudahan kita selamat dunia akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. 'Allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman narham. Surna bi sadrikal jamil wa suraya wa 'allimna 'anna wa la tazal min barakati manna ya arhamar rahimin. Warzuqna ikhlas fi talabil 'ilm min jami' ta'at sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna minkum taqabbal.
الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله.